Maksudnya panoka jâ dâremma, Lè'? Yâ, polana bi' bâdâ ro, Ka', bârâ' na'-kana' nyalèngka' ka engko' ro, Ka', Lè'. Ètokol sakalè bi' engko', Lè'. Pas-rempes, tarètan ngoca' malè sakalè. Masalah apa orèng tèghâl ètokol, Lè'? Sèng bâbân keadaan sopan ro, Ka', ghi' la salè bi' orèng, Ka'. Engko' dibârâ', Ka', dâ' iyâ, sepèdana on-laonan. Aghi' èbellè jârèya. Sèngko' ro, Ka', èkala' mabâ' èsapora bi' engko', Ka'. Lè orèng pangoca' ngatta, Ka'. Sèngko' keadaan ta' buwâ, Ka', ètokol bi' engko', Ka'. Dâlâna ca' dârâ dâlem. Lèngan jiyâ na'-kana' ngoca'. Ka', iyâ. Bhidhâ iyâ, Lè'. Jhâ' pas ro-moro amaèn kasar orèng. Sè rogi rè kan kakè. Mon lèngan rèya. Sapa sè nyarè, Lè'? Nyarè engko' rè, Ka'. Nyaman matonji, Ka'. Pa' ka bhâjingan di laon hari. Iyâ wis, mongko ro matonji apa can engko', tang orèng rowa. Iyâ, Ka', iyâ, Ka'. Mangkana, Lè', kalè budina mongko ro, anu, masalah nè'-kènè' jhâ' ghi' rajâ. Cè' pas ghulâ maèn tana. Baik, Ka' Towan. Bhender, bhender. Mon pas sènga' rèya ta' rèng pas marowet rèng towan kakè rèya. Iyâ, bhender. Ko' keadaan anu, Ka'. Tang sabbhârân la tadâ' la, Ka'. Rèng keadaan sopan bi' engko' na'-kana' jiyâ, Ka', anu, kasar malolo ka engko', Ka'. Èberri' sakalè jiyâ bi' engko', Ka'. Sella mon urusan lèngan rèya, Lè', kapan ka rèng Madhurâ, èghâr ka tèngkat. Sè rogi rèya bânnè karo kèng bâ'en. Bhender can tang Ka' Towan rèya. Makè keluarga rogi, Lè'. Karena bhâkal dhâddhiyâ permasalahan sampè' tong-toron. Iyâ. Mangkana tèngatè, Lè', iyâ. Terus masalah matonji rèya, dinala, ghi' kita sè entara, yâ. Iyâ, Ka'. Intina sè ghi' ulangi polè bân kabudhiyân tèngatè, Lè', iyâ. Iyâ, Ka', iyâ, Ka'.